Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa ayŏng adơi plơi pla khăp ƀing hăng tơlơi mơdah. Anŭn mơi dŏ anih kơbưi ƀôn taih ƀôn sang ah, ba hyu kơ tơlơi pơhing kiăng ană ƀôn sang čum lăng, laih dơ̆ng thâo răng kơ tơlơi hơdip kơ ta krăp hrơi mông kơ mơ̆ng anai pơ anăp. Yua anŭn hrơi tơm brơi sui blan jun blan laih kơ tơlơi hơdip kơ ană čar kơmar ta tŭ čŏk hia, tŭ ur krao, tŭ tlaih tlan, tăp năng pơngă kơdăng kơ ta pô. Yua dah ta ƀu thâo nao ngă ôh kơ biă mơ̆ng tơlơi kơpŭng rŏh. Yuan ƀu yap ôh ta jing mơnuih pô phŭn pô lŏn. Yua anŭn hmâo tơlơi pơhing, Yuan yua thông tin báo chí anai lĕ răm thưr ƀing mă bruă pơ anih ƀôn kŭm čar tač ngao. Nao pơƀut črông sai lăm lơ 8 blan 7 thŭn 2024 anai, ƀơi anih čar Prăng. Djă bruă, pô djă bruă phŭn pơala kơ bruă geh găl tơlơi phiăn mơnuih. Laih dơ̆ng mă bruă kiăng pơdah ƀing tơpul mă pô phŭn pô lŏn. Mơ̆ng pă ñu kơ biă pô hlơi arăng yap pô phŭn pô lŏn. Anŭn kơn biă kơ mơi răk tơlơi Yuan laih dơ̆ng pơdah tơlơi yơh lĕ hmâo video tơlơi arăng črông sai anih rĭm pul djuai ania. Laih dơ̆ng pơdah kơ tơlơi hơdip mơnuih anih ƀơi khŏm hmâo tơlơi phiăn anai anŭn. Yua kơ lĕ ta ră anai ta ka ta ƀuh ôh, ta hmư̆ arăng ruai hrơi tơm brơi blan tơm dih ta lĕ arăng lui phưi yơh kơ ta, arăng ƀu ngă bruă kơ ta ôh. Yua hơget, yua abih bang bruă kơ ta ƀu pơñen ôh kơ bruă ta mă, ta ƀu thâo krăn lơi kơ ta pô hlơi ta jing, yua anŭn tơlơi hơdip kơ ta rĭm hrơi mông ta đing. Mă mơ̆ng tơlơi ta đing ta rŭng, mă mơ̆ng tơlơi rŭng hiư̆m pă ta pơngă kơdăng ta pô. Đa miet, đa wa, đa ayŏng, đa adơi, đa amôn, đa čô. Pơngă pơsĭ ƀơ̆ng ta pô, pơngă ta pô. Hmư̆ asăp ƀing phung rŏh Yuan klin, ñu pơčŭt dơ̆ng ta, pơdjai dơ̆ng ta pô. Ƀơi anih tui ta ƀuh anai hiư̆m pă, tơlơi mơi răk brơi ih ƀuh anai. Kiăng ta ih thâo, mơi răk tơlơi Yuan biă, abih bang tôm klôm, met wa. Lúc 10 giờ 30 sáng ngày mùng 8 tháng 7 2024, tại Geneva, ông Ngô Thích và người đứng đầu của Cao ủy Nhân quyền Liên Hợp Quốc đọc diễn văn mở màn cho phiên họp lần thứ 17 của cơ chế diễn giả về quyền của người bản địa. Anŭn tơlơi anai lĕ tơlơi abih bang brơi tơlơi quyền bản địa, hlơi quyền bản địa. Anŭn brơi rĭm čar ñu khŏm hmâo tơlơi quyền bản địa anŭn. Ñu yua phiên họp kéo dài từ ngày 8 đến ngày 12 tháng 7 2024. Anai mơ̆n kơčưm anai lĕ mơ̆n, lơ 9 đôč. Truh hrơi 12 kah. Ñu abih kơ tơlơi črông sai đàm thoại anai. Hăng lŏn čar ƀơi lă yap mơnuih người dân bản địa. Anŭn ta pơmĭn kơ̆t tŭ yua kơ tơlơi mơnuih bản địa met wa. Jing mơnuih bản địa lĕ ƀu hmâo pô hlơi ôh chiếm đoạt. Kiaŏ tui tuyên ngôn, tuyên bố độc lập hlâo adih. Tui ta ƀuh ră hlâo tuyên ngôn độc lập hiư̆m pă, tất cả mọi người đều sinh ra đều có tự do và bình đẳng, không ai tước lấy quyền đấy. Ih ƀuh mơ̆? Tự do và bình đẳng, ƀu hmâo pô hlơi ôh mă đuaĭ kơ tơlơi anŭn. Samơ̆ đối với ta hră anai tui ta ƀuh anai, giăm ƀơi ta tăm yơh. Kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ñu dŏ hăng ta, ñu ƀu yap ta mơnuih jing pô phŭn pô lŏn ôh sa. Dua, ta lĕ jing ñu kiăng mă pơdjai hĭ kơ tơlơi hơdip ta, yua ñu huĭ kơ čar tač ngao Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc đôč ñu huĭ. Yua kơ ñu huĭ, ñu huĭ yua lĕ ñu hơdip mơ̆ng kơ čar Mi mơ̆n. Tui ñu lĕ kơ ñu ƀah ñu hiăp chống Pháp chống Mỹ, tui abih bang. Ră anai ñu ta ŭt čar Mi mơ̆n, rơkâo čar Mi mơ̆n čem tui ñu dơ̆ng. Anŭn mơi mơđung brơi ih sem tlă ƀuh pơñen, pơhiăp anai kơ tơlơi ră ruai anŭn met wa. Anai, tụ họp anai. The expert mechanism on the rights of indigenous peoples. We look forward to continuing our most excellent cooperation with the Human Rights Council as we implement our mandate, and we appreciate your support. I now have the pleasure to welcome United Nations High Commissioner for Human Rights, His Excellency Volker Turk. High Commissioner, you have the floor. Tui anŭn tơlơi tŭm klum pô ƀă djă bruă anai lĕ, pô phŭn, pô pơala hăng tơlơi mă bruă ƀuh pơñen. Ăp jơ̆ met wa. Anai ƀu kơdah anai lĕ. Kiăng pơñen răk klă lĕ abih bang pơhơdră kơ phung djuai mơnuih, laih dơ̆ng lu kơ pôl djuai ania, ră anai lĕ ta dŏ kơsem dlăng. Anŭn kơ ta pô ră anai tơpul ta pô hơpuh sang ta pô. Tui ta hăng Yuan anai kơnơ̆ng ta pơngă dăng ta pô, pơdjai dăng ta pô đôč. Samơ̆ tui mơ̆n ta tlah kơđi Yuan hăng Jrai ta, ta pô dŏ ƀơi anih ta dih, ta ƀu dưi ôh. Yua hơget lĕ? Ta lĕ ană Jrai pê ta lĕ, ta dŏ ƀơi plă tơngan ñu. Tơpul ta pô hơpuh sang ta met wa. Thâo mơ̆ hơpuh sang. Pơphat kơđi dăng hơpuh sang ñu ƀu thâo. Ñu khŏm hmâo mơnuih rơngiao. Dlăng nao sang rơgah anŭn, dlăng brơi, nao phat kơđi brơi, hơpuh sang ta anŭn. Yuan. Pơ tơlơi hơpuh čar anai ƀu mơ̆, tui ta ană ƀôn sang ta hơnai Đêga ta anai arăng mă lŏn ala, mă sang anŏ, ngă lŏm ta tơlơi soh sat kơnuk kơna ngă ta. Ih lĕ ñu ngă tui mơ̆ng hiến pháp ñu hmâo, dah kơt kơnuk kơna ngă ƀu djơ̆ hiư̆m pă, tui ngă đơn tố cáo, kháng cáo. Laih tui phŏng tơlơi soh, pơit hră pơ anai, pơit hră pơ adih. Tui yơh arăng nao phat kơđi. Pơ tơdah ih hmâo bruă hăng ană ƀôn sang ih pô thâo ñu nao pơkra brơi. Hmâo bruă ih pơdjai ayŏng adơi ih, pơdjai amĭ ama ih, ñu nao phat kơđi brơi ñu krư̆ ih anŭn. Pơ ră anai kơnuk kơna hăng ană ƀôn sang pă ih nao. Ih nao pơ xã ñu mơ̆. Anŭn yơh. Pơ ih nao pơ huyện ñu mơ̆. Ih nao pơ tỉnh kăp ñu mơ̆. Ih nao trung ương ñu yơh. Pơ arăng hiăp kơ Đảng Cộng sản Việt Nam ih ƀu dưi ngă sa mơta lĕ. Yua anŭn kiăng ngă bruă kơđi čar, ih ƀu dưi dŏ mơ̆ng ƀôn ôh. Ih khŏm tơbiă đuaĭ mơ̆ng anih anŭn. Anŭn kah ih dưi yơh mă bruă hăng phung roh Yuan. Lu mơnuih lĕ kơ mơi, mưč mač kơ mơi dŏ anih čar tač rơngiao anai, ñu lĕ tơdah ƀing ih hmâo pran jua, ih khĭn, ñu lĕ ih glĕ pơhiăp anai. Anŭn kah cộng sản huĭ kơ ih, ñu lĕ. Ƀing ih dŏ pơ ih anŭn lĕ huĭ kơ ih. Anŭn ñu lăng tơlơi pơhiăp ñu djơ̆ tăm yơh, ñu ha rơ kơ mơi, ruă ruê rơ kơ mơi. Samơ̆ ơ ayŏng adơi ƀôn sang, ƀing mă kơ bruă kơnuk Yuan. Mơi ƀu hmâo mlŭk tơ ƀing ih pơmĭn ôh. Tơdah ƀing ih pơmĭn, ƀing ih anai ih ƀuh laih sui thun laih, ayŏng adơi met wa khŏm tuan ta djai. Ih ƀuh mơ̆, tui ih Krač, ih Vô, ih Blang ƀun, ih Blang, nai ih Blang, ih pô ƀun yă. Hiư̆m pă lĕ tơlơi pơhiăp. Ngă anŭn, laih dơ̆ng pŏng đĭ tui ih Krač kơ Ama Wol. Pŏng đĭ hră, kơƀang ƀơi anăp sang kơnơ̆ng čih pơhiăp Ơi Adai đôč. Kăn brơi lĕ mơ̆. Samơ̆ mơ̆ng hiến pháp ñu hmâo ñu čih. Tự do tín ngưỡng ñu lĕ. Ƀu hmâo pô hlơi ôh ñu lĕ. Gơ̆ tơlơi đaŏ anai nao tơlơi đaŏ adih, ih đaŏ čô ih đaŏ yơh đaŏ pô sang ih, ƀôdah pô sang dua pô tlâo pô sang ih. Sang ih tui hlơi ih kiăng tưm, anŭn yơh ñu lĕ. Pơ anai ană ƀôn sang ta tơl tui ih Krač anai hiư̆m pă, kiăng tui tơlơi phiăn hiến pháp ñu tăm. Mơ̆ng lĕ tự do tôn giáo lĕ pŏng yơh kơƀang sang hmâo tơlơi kơmpŭ Ơi Adai. Ñu tah hĭ mơ̆, ih ƀuh yơh. Yua hơget lĕ? Kơnuk kơna cộng sản ñu hiăp mơdê ñu ngă pha. Thiệu ƀing Yuan ñu pô ñu thâo mơ̆ng Nguyễn Văn Thiệu đưm dih. Đừng nghe những gì cộng sản nói, hãy nhìn kỹ những gì cộng sản đã làm. Cộng sản nói một đằng làm một nẻo met wa. Samơ̆ ñu dưi pơhiăp mơ̆ng ƀôn sang dưi ngă kơ ta pô, yua anŭn mơi ngă bruă anai lĕ pơdah ană ƀôn sang ta anai lĕ. Tơdah kâo dŏ Việt Nam dih kâo djai laih. Lu ayŏng adơi ta hlơi ngă bruă kơđi čar ñu mă pơdjai. Ñu mă pơdjai, ñu brơi anai djai sang krư̆. Tui ih Krač anai, ih Vô anai anai, ih pô ƀun yă anai. Nai ih Blang anai, kơ Phú Yên anai, ƀuh yơh. Lu lu mơnuih pơkŏn ih Zik anai. Laih dơ̆ng tơlơi pơhing mơi phrâo mă mơ̆ng tơm brơi dơ̆ng hmâo 11 čô ayŏng adơi ƀôn sang ta mất tích. Ƀu thâo tin tức pơpă ñu dŏ. Gah đaŏ Hơmôn. Anih Kon Tum. Tơm brơi hrơi anai mơi rŏ ruai mơ̆ kơ tơlơi anŭn. Mơ̆ng hră mơar danh sách sang ƀing ñu krư̆ pơpă pă ƀu thâo, mất tích hĭ 11 čô anŭn jing. Pơ anŭn hiư̆m pă lĕ tơlơi anai, hlơi ngă kơ ñu. Anŭn yơh ta lĕ kiăng dŏ ƀơi ƀôn sang kiăng mă bruă kơđi čar, ih dưi ngă ih khŏm tơbiă đuaĭ kah. Kâo pơhmutu hma biă met wa, hma pơdai ta kar kaĭ mơ̆n. Tơlơi hma pơdai ih ƀuh laih, tơdah ih kiăng nao jik rŏk, ñu ƀu ih dŏ sang rŏk tơ hma thâo tơ̆ mơ̆. Ih khŏm tơbiă mơ̆ng sang ih nao jik pơngao, ih tơbiă pơngao ih thâo jik rŏk. Bruă kơđi čar hmâo pha ria lĕ mơ̆. Anŭn hơnai lĕ arăng dŏ črông sai dŏ họp ră anai pơ anih čar Prăng. Thụy Sĩ dih. Kơ tơlơi anai ih ƀuh laih. Ñu ruă ruai kơ bruă tơlơi mă bruă tơlơi kih kal tơlơi phiăn mơnuih pô akŏ phŭn. Dŏ mơ̆ng pôl ƀôn gŭm pô phat kơđi. Tlah kơ bruă người dân bản địa pô phŭn pô lŏn anai. Anŭn mơi brơi ih hmư̆ biă tơlơi yit lĕ. Thank you, Madam Chair, Mr. President, members of the expert mechanism, representatives of indigenous peoples, excellencies, friends and colleagues. I'm very pleased to join you here today and to see indigenous peoples' representatives and organizations here in large numbers and from all parts of the world. The voices and experiences of indigenous peoples have been excluded and silenced for far too long. The global community has much to gain by listening to your experience and your knowledge. It is crucial to value and honor the knowledge and perspectives of indigenous peoples. To take just one example, ancestral scientific knowledge and sustainable Anŭn mông anai mơi bơni abih bang ayŏng ƀôn sang kâo khăp pap hlâo, pơjưh mông kơ mơi yơh lĕ laih, mơi mơdah mơi tui anŭn, hmâo mơnit mông dơ̆ng mơi mơđung tơlơi yơh lĕ anai lĕ ƀing Yuan ră anai ñu rŭng pơmă. Laih dơ̆ng ñu hiam plư, laih dơ̆ng iâu Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc kiăng djru tơ ñu. Laih dơ̆ng kiăng anăm brơi ôh tơ ñu mŭt amăng lăm amăng arăng yap ñu ƀing tơpul soh sat. Anŭn tŏ mơni pơanăp hrơi anai, mơni pơanăp ta ƀuh kơ tơlơi ñu yap kơ ta người dân bản địa anai lĕ truh ngày 12 anai. Ta thâo kơ tơlơi arăng ră ruai. Hiư̆m pă arăng pia người dân bản địa anŭn. Yua anŭn pă anih čar Prăng hơnai lĕ dŏ mơdah bruă anŭn. Truh lơ 12, blan 7 anai, ta thâo kết quả tơlơi ră ruai anai. Bơni ƀôn sang khăp ing sem lăng kơčưm hăng tơlơi mơdah. Hmâo mơnit mông mơi mơdah dơ̆ng. Rơkâo tơ ih kơsem lăng grăp hrơi mông. Laih dơ̆ng brơi ih kah pha brơi lu mơnuih ƀuh klă tơlơi pơhing mơi mơdah dơ̆ng grăp hrơi mông ih mơ̆n ƀôn sang khăp ing. Bơni ta ƀă anih ta ƀăp lơi.